Joto Tripura ni Tiprasa rao Maharaj Pradyot no hing khe no joto no khathoi ou, joto no bung no Maharaj hing ye mani ye tong ou. Himba tini bini kau slái slái ongsa ye phaimo joto Tripura ha ni brouh no nuh ye tong ou. Abo thaoh ya ye tini yo brao Tipra Motha ni hing ye samung tang ye tongnai, bini loge wo je thing thanng ou bini loge ruhphreh tongnai Miss Meriami Reang hingnai no bung bsa ha brouh no phil, abo ni kautma no tini Miss Meriami bung bkha ni muhtui bai, mkoih ni muhtui bai khe bung kau sa khnari ou, nrao joto khna di. Khe bung sa ou, ang le rang ni baoh ye hing tong mi ya. Himba ang no bung rang 50,000 la di hingmo, ang rang 50,000 no ang ham ya, ang jati ni baoh se samung tang ou hing ye bung samo kautma no nrao khna ye nai di srai srai bo kautma no. Ang no already ticket hoihpaimo miya ho. Nung se candidate hing ye candidate ni ticket. Miya khe bung ano call khe ha 1:40 wo. Lo brouh tong ou. Abo nini ticket le gothe ya, change khe la phai di hing sa hing khe ang lo central ni brouh krunglai ha. Bini pho 18, 17 jona ni ma slái ou. Hing khe ang pho slái ni hing ye phaimo se. Taoh wo khe Chakma no ri ha, ang no khe ri ya khe bsong ha. Abo nai bsa ha opoman. Ano khe rang 50,000 ri ye, bo la ye kham tong sti. Nung no le candidate ri si ya, Chakma no ri nai ha. Hing khe bsa bung ano thung mi klái ha. Bru jati manang no thung bsong ha bo khe le. Akhe aro wo Philip song, Pronen song phai ye, miya hor wo brang meeting onglai ha. Meeting onglai ye brang salai ha, Chakma no no ri di. Bru le aro le vote kom sei, Chakma se vote bang hing ye, brang bodei khe salai ye, Chakma majority hing ye aro wo ri ri ya bsong ha.